korban. Sebuah tragedi memilukan terjadi di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara, ketika sebuah pohon besar tumbang dan menimpa sebuah mobil. Mobil tersebut berisi 3 orang penumpang. Ketiga penumpang termasuk pengemudi dinyatakan meninggal di tempat akibat peristiwa ini. Angin kencang yang melanda wilayah tersebut menyebabkan pohon besar di perkebunan tumbang secara tiba-tiba dan jatuh tepat di atas sebuah mobil. Ini berubah. Abangan sebentar no. Supir no. Pas kali ini. Hancur berubah. Ya pas. Warga yang melihat pun cepat membantu dan melaporkan ke pihak kepolisian. Petugas dibantu warga mengevakuasi para korban dari dalam mobil. Pohon yang menimpa dipotong terlebih dahulu agar memudahkan evakuasi. Usai berhasil mengevakuasi, sayangnya ketiga penumpang meninggal dunia. Tubuh korban ditemukan terhimpit di dalam mobil yang rusak parah, terutama pada bagian depan dan tengah kendaraan. 3 korban. Korban diduga 1 orang pengemudi pria berusia 40-an serta 2 penumpang lainnya yang merupakan anggota keluarganya. Identitas korban telah diketahui, namun pihak kepolisian masih menunggu konfirmasi lebih lanjut dari pihak keluarganya yang lain. Keluarga anak gak sadar.